North Eastern Silonijan Forest Range keparlo kedamtang Therepo chiklo niphai 31 ajo the-ang prinprele apor ahut porphai kethom ra chitim malom dangkre hini amotor arlo segun athengpi phanta kethap-pon-o tarpaulin harlupchek lapen thang alo avepin pen athengpi kenep-ponlong. Non malom Karbi Anglong atok ano malom ta arnivang thengpi kerot kepon kanghu ingtonponpelang. Lason thakthaksi North Eastern Silonijan Forest Range Officer, Assistant Conservator of Forest mate thihek pen ACF Pranab Teron kejapon patrolling kedambom ahutsi humthom atruck arlo segun athengpi phanta kethap thekponlongsi nepponlonglo. Patrolling kedam atum ACF Pranab Teron lapen Forester 2, Forest Guard 2, Muster Roll bangphli, Home Guard banghini atum chelangsi labangso athengpi nepdunlonglo. Labangso kenepponlongchek humthom atruck registration number lake AS01HC 4548, MN01AA 0206, BR06G 0586, la humthom along kenepponlong athengpi aphai lake volume 86.71 lapen hithi along ador lake lakh 12 sosi an doji pusi pangthekpon. Burma pen kevan kanghu athengpi Dimapur pen Guwahati anat keponbom ahutsi tove ajo Garampani anampi alongsi nepdunlongcheklo. Laso athengpi humthom pen methang asaihem mate Silonijan Forest Range along vandetsi seize pidetlo. Non amat labangso athengpi ahemphu atum aphan pangthekponlonglelang pusi ACF Pranab Teron ahin pen pherangke athengno klardak pen thanpon. Labangso gari humthom kenep-ik abangke nelitum dak Silonijan Range pen mobile checking unit atum Garampani dak NH 39 along patuve duty kuribom ahutsi alanglitum la humthom gari abangke nep-iklong. Nelitum nepchek pen kadokave alanglitum pen je valid transit pass haihui, kadokave papers haihui ritar lip-iklo, alangtum not a single documents alanglitum produce nangpi thekthedetlo. Laso aphi nelitum abangke laso gari abang nep-ikcheklo, seize kori-ikdetlo. Lapen nelitum seize koridet pensi laso gari humthom approximate volume, valuation kadokave pusitame nelitum paklang-iklo. Lasi laso humthom value jitu approximate volume abangke 86.23 cubic meter, lapen jitu government valuation abangke 12 lakh 71,000. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.